Dwi'n meddwl sa lot yn meddwl, mae rhedeg un marathon neu hanner marathon neu llai beth yn digon o challenge, ond i rhedeg 6 mewn 6 dwrnod, mae hwnna'n special. Mae ymdrech Steve a Alan, does am geiriau rili allu disgrifio fo. Mae o'n fel yn Saesneg immens, dwi'm yn gwybod ffordd i grisialu fo, ond mae o mor ffantastig yma, dim jyst yr ochr gorfforol, ond yr ochr feddyliol hefyd, i gadw hynna'n i fynd bob dydd. A dwi'n gwybod maen nhw wedi cael lot o gefnogaeth yn lleol, dim jyst heddiw, ond yn ystod yr wsos, pobl yn mynd allan y ffordd i ddymuno'n dda iddyn nhw. Maen nhw wedi cael ysgolion yn dod allan. Mae jyst wedi bod yn wych, a hefyd maen nhw wedi codi, wel, bron i 6,000 o bunna drwy wneud y challenge wedyn. Mae hynna'n siarad dros ei hun, i ddweud y gwir. A mae o tachol special hefyd, mae o'n codi ymwybyddiaeth o ganser a triniaethau canser, ond yn arbennig hawl i fyw a yr ymgyrch sydd wedi cael ei ddechrau gan Irfon Williams a criw ohona ni. Jyst i codi ymwybyddiaeth mewn ffordd o pa mor anheg ydy'r system yng Nghymru. A mae'r wsos yma jyst i crisialu hynny a pa mor bwysig ydy o.